uya at mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo at mas dakula ng mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Disyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, kami po minapaabot na naman ni na pagrespeto sa lambang miyembro kan familia asin sa lambang miyembro ka na sosyudad. Kasabay dyan na paglaom na gabos kita po nasa ligtas asin trangkilong sitwasyon sa pagkabuhay. Sa tahaw kaining sa tuyang mga pinaghampang na mga problema, mga dapat asikasuhon sa satuyang oral daw na pagbuhay-buhay. Padagos po kitang manarig sa mahal na Diyos. Ano tabi na dahil kita pagpabayaan, padagos kitang mga G. Nag-iimbitar man tabi ang Bicol Target kasabay ang paglaom na yaon man po kamo dyan nag-arang tabay ang mga paradangog niya to sa Ligaspi, Albay, Daraga. Sa inman na lugar tabi didi sa probinsya kan Albay, sagkod man kitang alas 5 nin hapon. Pati naman po sa maniba-ibang probinsyas kan Bicol na naabot kan sa tuyang pwersa ay maging sa luwas kan Rehiyon 5. Diyan sa Catanduanes, Diyos marhay na hapon tabi sa Indo. Sa Sorsogon, Kamsur, Cam Norte, Masbate. Katuwang ta dyan, siyempre, ang news team sa panginutian kan samuyang chief reporter, kumpadreng Jimmy Nasalita. Sabay si Pading Al Armario, sagkod si kumpadreng Jomar Bien, katabang pa dyan si Ans Galoro, asin si Joshua Bino sa Manibela, si Henry Mata, The Boy Mata, and siyempre sa control technical sa AM Band, sa radyo, yan na nadangog nindo tabi sa radyo, sa traditional radio, sa kuyang co-pilot niya, no less than the big man himself, Chief Tech Ramir Tanay. Sa newsroom, yaon po dyan ang padagos na pagsumada kan mga nagbuburutwa asin mabutwa pang impormasyon sa lado lokal asin ang pag-abang kan mga istorya national, international. Si Angel Mostasa, si Jen Matthew Balyaran, asamoy ang mga DCGB News Portal, si Jimos Barrios. Ang nagkukuti-kuti man ngunyan kan samuyang IT, tanganing mahiling sa bilog na kinaban, ang samuyang mga programa mai-broadcast yan in full, high definition digital stereo, netwide, worldwide, online. Sa DCGB News Online sa Facebook asin sa YouTube, DCGB Legazpi City. Ang yaon dyan ngunyan si Richard Astor. And siyempre, yaon sa production, newsroom research, si Thresia Marie Litana. Ako mapon sa indong karibanan an sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Sana po yaraon ka mo nagpadagos po so kadakulo nag-arantabay ka subago. Ngani po na ma-inspire man lamang tabi ang programa an sa kuyang number 0961 7590888. Smart po yan, 0961-7590888. Asin sa Globe, 0926-0156020. Sige na po, text lamang ka mo na andito din po kami. Nagbimerienda ng ginatan or nagbimerienda ng ulog-ulog. Aram mo pa iyan tabi, Chef Tech Ramir, na ulog-ulog. Hindi kung may nagigibo pa kaan na ulog-ulog baga. So, birilog-bilog iyan na medyo maturutaknis ning diit na gari kamuting kahoy yata yan masira mon baga na o kaya champurado pagkatapos partneran mo anin inihaw na tuyo na may kiskis nako solve yan tabi. Idiretso ta na tulong report tulos dyan sa mga pag-iriba niya to.
Inutunta si kumpadreng Alar Mario Padingal. What's happening? Good afternoon. Good afternoon, Pade. May akbayan ng kandidata para sa Pilipinas 2023 sa maabot na Mayo 14. Ini Pade ang informasyon digdi sanggunian panlalawigan kung saan ang satuyang kandidata si Miss Jane Isabel Bilasano, taga Malilipot, Albay. Yun iso naging mutya ng Ibalong kan 2019 na kandidata man ining Miss Bicolandia, asin iba pang mga pa-contest sa iba-ibang lugar digdi sa Albay o digdi sa Bicol Region. Nagpresentar ini tabi padingo niya na hapon digdi sa sesyon regular kasagunian Panlawigan bilang pag-agad in suporta, asin nagpahayag man in dakulang na suporta ang sanggunian Panlalawigan kung ano man ang pwede nilang maitabang para sa satuyang kandidata sa Binibining Pilipinas. Dagos naman ipigapaliwanag ni Miss Bilasano ang saya mga pigibo na may promote ang turismo digdi sa Albay dahil takan siya naging mutya ng Ibalong. Pati na ini kasayang trabaho na may promotor ang tourism digdi sa probinsya kan Albay. Sabi niya, may mga ongoing sindang documentation video na gigitang niyan para may promote ang Albay sa pagi kan pagpresentar kan mga tourist destinations digdi asin mga lokal na produkto sa nakulang manabagay dahilan ta sa gigibuhon na Binibining Pilipinas. Ang talagang emphasize digdi iyo ang mga lokal na produkto, kaya pagkakataon man ini na may pamidbid kan Albay ang mga produktong lokal siring kan abaka na saro daw yan sa mga costume na pag-required sa inda na dapat made of abaka ang saro sa mga costume na gagamiton, kaya pagkakataon daw ini para may promoter man ang mga produkto digdi sa probinsya kan Albay. Naging willing man ang sangguni ang Panlalawigan asin ang gobyerno probinsyal para sa ano man na pwedeng may tabang digdi para sana gumana ining sa tuyang manok digdi sa Albay para sa Binibining Pilipinas 2023 sa maabot na Mayo 14 duman sa Araneta sa Metro Manila. Roger. Para informasyon na digdi live sa sangguni ang Panlalawigan, Alar Mario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa dagdag na storya hali dyan sa session regular kan sanggunian Panlalawigan. Nag-courtesy call palan so sa tuya na representante kandidata para sa Binibining Pilipinas sa 2023. Yan tabi yun na po na ibareta na po yan na igo kita ni na representante man sa nasabi ng pageant dyan sa maabot na mga aldaw. Sige, diretso kita kan mga istorya. I-connectar ta ang linya sa tuyang Chief Reporter, Chief Jimmy Pading. Jimmy, marhay na hapon. Go ahead na tabi. Yes, so salamat tabi pa din. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta. Sige-sige naan na pagpakarhay, pagtrabaho ka na tinampo sa rotang Libon Pantaw Road, maginan mismong tier, duro diretso ang mga proyekto. May mga building na kung matatandaan na sa lindong inot na gobernador, si Gobernador Al Francis Bichara, kung matatandaan, idiniklarar ang Napantaw Port bilang economic zone. Kung saan kutana kung gumina na ang dating gobernador, gulpian mga plano sa nasabing port, dahil ang pagtubod, iyon ang makakabutong pa itaas sa ngaran in ekonomiya, hindi sa probinsya ni Albay dahil sa maniba-ibang mga oportunidad na kaining Pantaw Port. Alagad kan na naglaog si Gobernador Noel Rosal, tanadawag si Gobernador dati,
Bitsara, nagkapirang bisis ining nagbisita sa Pantaw Port, alagad sa kunan naman sa mga plano kaito kan dating gobernador, dahil man nangyari dahilan sa inabot inikan DQ tabi pa de. Naggalaog sa presenting administration Gobernador Grix Lagman sigon kay punong barangay Jupit Fernandez dahil pa lamang napasyar sa lugar na ini ang incumbent na Gobernador Canalbay. Dahil maintindihan ko na noon mga plano kan presenting administration sa Pierre na ini na ginastosan in kagulpi ng pondo asin dahil pangani gayod ni return on investment kani na nakakabalik sa probinsya matapos na ipasaan pag-administrar kani ali sa PPA pasiring sa provincial government. Okay, pero duro-diretso ko niyan so trabaho kumpadre Jimmy ano? Diretso pati so mga tinampong medyo may depekto na pigata trabaho na. Roger to that. Kanso nag-asumir si dating Governor Noel, medyo natenga yan, ano, daininhiro sa trabaho. Napundo. Napundo. Ngunyan sa paglaog giraray ni, paglaog na ni Governor Grex, yan, bungkaras na naman, ano, tabi. Pero itong panahon ni Gobernador Noel, medyo naglaylo, pero nagbibisita digdi sa dating gobernador. So, ganyan, patrabaho digdi, pero sigon kay Kapitan Jopit Fernandez, dahil pa siya nin-informasyon na napasya digdi ang presenting gobernador. Iyo, kung tama sa tuyang pag-iintindi, kumpadreng Jimmy, garoan nagpapatrabaho nga na ikayan, tama ba na yung provincial engineering over? Kung matatandaan baga, so nag-cover nga niya ako na duman nag-sesyon. So reklamo kay ito kan barangay. So tinampo na putol. Iyo, pagkatapos nag-kick in, DPWH tabi pa din. So yun duman. Pero Pierre may nagtatrabaho niyan. Pierre, dahil ko sabot ko na sa engineering sa posible sa Claw ni kan provincial engineer's office na nasa provincial government na administrasyon kani. Iyo ta kuan bagan kumpadreng Jimmy ano igwa ka ito nin memorandum of agreement na ipapairarom na iyan sa pamamahala kan provincial government of Albay ano. Yan na Pantaw Port and natenga man agad sa pagtrabaho kanta na entonces taday man masabutan kay ito baga kung sa dating administrasyon kay ito ni Governor Rosalden, igwa ning interes na ipadagos iyan. Siyempre, data pa bagasabot ito. Ngunyan, dyan sa pier, igwa na naman yung nagtatrabaho tabi kumpadring Jimmy, plus itong sukan. So, tinampo over. Igwa na naman sabi ni Kapitan Jopit Fernandez. Actually, nakaabot na ako kaanikan so panahon ni dating Gobernador Noel Rosal. Talagang igwa na duman kay mga building, narakula ang building, lugar tulo. Oo. Sige ta. Dahil man naintindihan ka ito kung ano sa mga plano man dating Gobernador Noel Rosal, although nagpapasyar duman ta, dahil man nagahuron sa kapitan, tapos sa gobernador. Yung baga managad ano, medyo naglilisngian ka ito ning mata. Tapos nagparahalat baga doon sa opisina. Si Jopet. Nakabalik na. Pero magagawang digdi. Nakabultada na. Sige. So, kanyan, sana diretso na ining mag-operate sa aluyo na bagay ning dahil nag-operate panahon pa ini ni Jimmy bagay na kay Jimmy bagay ning project Roger Pantaw Port. Sige. Port. So ngunyan ang good news pigiray so tinampo pigiray so pierpig papagayo na so mga depekto pigarayos na anday sa naisin ni Kapitan Jopit Fernandez kun ano ang plano no arin ma-operate sabing Pierre. Roger, sige ta. Kunta daw si Engineer Dante kan kun iguan na sindakan ng informasyon sa katrabaho na yan. Sige. Tagulpi ng pondo natural, binubo digdikan gupta. Kimi na salita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Ali dyan sa luwas. Sa 3rd District of Albay, sa Pantaw, Libon. Apudan ta taon-taon si Engineer Dante managad manangod kan we will verify kung ano na ang status kung pigwapadagos na sa trabaho kan kung sinda pa nagpapatrabaho or nasa erarong pa yan kan jurisdiction kan Philippine Ports Authority. Ta igabaga kaning memorandum of agreement na pinagpirmahan kay ito entry sa dating Gobernador Bitsara
buda sa PPA na i-render kwenta na yan sa gobyerno provincial, yung management kayan. It will be an income generating infrastructure, ano. Taud-taud, tatibaan makontakta si Engineer Dan Tibaclao. Paghali sa tercer distrito, duma naman kita sa premier distrito. Nasa linya ba? Nasa tuyang pag-iriba, Compadreng Jomar, what's happening? Good afternoon. Salamat pa rin Piyo. Good afternoon. Good afternoon sa mga karantabay. Pala pinatabi pa rin Piyo kanso ipinag-plus report ko kasabagong aga sa temong programa na aksidente sa bihikulo gadanan sarong persona digdi sa barangay Bongga kan Bakakay Albay sa National Highway kasabagong aga. Foreigner pa din. Nako. Asina sa pagbakasyon sana sa Pilipinas ang sus. biktimang gadan Nako. kasubago sa naunang bita na aksidente. Sarong Australian national pero native kan Hong Kong. Australia Kaya ang National. itsura niya pa de at taga Hong Kong, Chinese, pero ang nationality niya is Australia. Ang biktima basado dito kay Major Ervin Villan, Chief of Police kan Bakakay, nagkangaran na Lee Tat Shi Filias. 59 years old, Australian national, pero from Hong Kong. Susok kay Billion na naaraman ng daini ta kan kinuha ba kanina pati so mga gamit. Ang laog duman na pwede sana maka-identify sa iya ATM card. Okay. ATM card sana. So restro kan motor, nakarestro sa sarong taga Binitayan Daraga. Habang nag-iimbestigar, sinabi ni Major Villena, nag-ring sa cellphone kay ning biktima, ang nag-upload na so agom na yaon sa Hong Kong. Aba, okay, sige. Pero nagkukumusta man baga, nagkumusta. Di nagsimbag na, so Chief of Police, dumanig na, inchik baga, di nasabutan. Ipinanon chip, supahit. Nag-English si Chief, paka-English, so babae, dahil man palang tataw mag-English. Siguro may carry bang nahurabot naman so agom, so babae na tataw mag-English, iyo ang naging interpreter, kandua. Ayun, maringan ito nag-ring sa cellphone, ano? Okay. So, dumanin din na ipaisi sa agom kay ni Lee, nagadana ining biktima. Na na-aksidente pa sana. Na na-aksidente pa lang. Okay. Medyo, siyempre, gadang baya, so nakaikunin na emosyonal na reaksyon sa babae, kaya nagputol-putol so sa idang paguroron pa din. Until na paguronan, mapaisin na lang sa babae giraray kung ipapautopsiya niya pa so sa iyang agom o ipaproseso na may balik duman sa Hong Kong. Opo. Di, sisay Compadreng Jomar ang kwan, sisay ang tigdadagusan kan kunya na biktima digdi sa Albay o sa Pilipinas na nakikipag-coordinar naman lamang tanganing maasikasyon kun igwatabi over. Naka-check-in man lang pa di dyan baga sa ano yan, two brothers or your brother ate yan sa Pawa. Ay sus, ano, solo lang. Dahil pag-iribay na naka-check-in dyan, almost 1 week na, na naglilibot-libot igdi sa Albay. Nako. Oo. Kaya dahil pa di kimaasikasong pag-iriba kamit bidigdi sa Pilipinas, nag-contact naman, sabi ni Major Villan, nag-contact naman siya sa embahada and ikuha naman ng response. So dumana lang ninda kung sakali saan ko niya pigahalat ninda ang desisyon kan agum kan biktima kung ipa-autopsiya o dahil kung i-proseso na ninda na sa tabang kang konsulada na maidara na ini, maibalik na duman sa nasabing nasyon. Roger, or kaya, o kung suagom, madigdi para kuhaon. So, yaon dyan, kumaga nasa pagalat na lang sinatabi pa de. Pero meanwhile, yaon ko na sa kustodiya, kan pa kay PNP, subang kay ni Mr. Lee.
Sa nasa punerarya siguro sa na ano. Nasa purinarya. O sindaan purinarya. na nag-render kwenta mo na kan kustodiya ka iya na body ano. Iyo tabi pa din. Opo. Nya Ang istorya pa lang, So, pare. driver kan Montero. So, ama kan sa tuyang representante sa Binibining Pilipinas. Dinara sa headquarter si Mr. Ramon Bilasano. Oo. I don't know kung anong disposition. Dahil ko na pa din na-follow up kayan. Pero kita baga sa Pilipinas, pag may nagadan, automatic 24 hours ka na yaon sa presinto. Garo, dahil ko aram, taday man ka ako personal lang nakapasiring duman sa presinto, nagkuro na lang kami sa telepono ni Major Ervin Villan. Ang istorya palang kasubago pa rin, itong 8:45 in the morning, ining si Mr. Bilasano gamit ang sa iyang utility vehicle, SUV, pasiring diya sa direksyon kan Legazpi, pagkabot hindi sa tubangan kan Dilya sa fuel station, sa Purok Yes kan Barangay Punga, nag-overtake ini sa sarong motorsiklo, asing sarong van. So, kasabat, ining si Mr. Lee, kasabat man na nakamotor, duman sa Mio na scooter, bago pa nagkasalpukan sa duwa, uminislide na. Naku, Siguro, uminislide. namreno. Opo. Preno na siya dahil siguro nahiling niya na naka-on kan SUV so sa iyang linya, namreno siya. Uminislide, lalo lugod na nakasuksok naman sa Naku, SUV. Sa SUV. Siguro na-anticipate, may kasabat niya kung nag-overtake, mapreno na ako. Uminislide. Uminislide. So, dahil na lugod siya nakalikay. Naku. Maka-slide niya, tumba sa motor na huminoros pa siya rin duman sa padaganang na SUV. Naku. Na nagresulta na duman mismo sa eksena, nagkadanan biktima. Naku. Oo. So, iyo yan ang sitwasyon mo niyan, ang baka kay PNP susog kay Major Villan, nagalat pasindakan sunod na apot kan agom ni Mr. Lee, nangani na maaraman nila kung anong gigibuon, kung ini may proseso ng maidara sa Metro Manila o kung pasahin pa man, instruction na lang ang pigalatabi ninda pare ali sa pamilya kay ning biktima. So, nag-crash aeroplano, Australiano. Ini naman ang aksidente sa motor, gadan, Australiano man. Sinibag ano? Australian national, pero Chinese siya. Chinese. Native kan Hong Kong. Native kan Hong Kong, naging Australiano na sa nagayod, tabi ano? Naging Australian citizen. Sige. So, iyo yan pa rin. Kaya, ngunyan, iyo yan, naghahalat na lang ko, nagtiraray kan, sunod mga bisukan pamilya, baka kay PNP, para mag-ibo naman nila ang mga sunod na lakta. Irat Yan pa rin, sige. mga dagdag na bareta, follow up, Jomar Bian, DCGP. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya halik dyan sa luwas. Chinese descent pero naging Australiano na. So nagadan dyan sa crash aeroplano, Australiano. Ito naman, Australiano na naman. Sa Albay man nagadan. Aksidente naman sa motorsiklo. Coincidence. Sige, sarong report pa bago kita mag-time check asin mag-acknowledge ka mga hanap buhay. Sandali. Naputol si Ans. Di ano bang advice mo? Okay na, tabi. Sige. Ilaog na natin. Si Ans naka-reconnect na. Ans, good afternoon. What's happening? Maray na hapon, Sir Pio. Maray na hapon sa mga paraantabay. Sa mga dagdag manyatong pareta, dahil pa basta-basta nakakalusot sa level kan Sanggunian Panlungsod kan Legazpi. Ani pinagbubusol na ordinansa ni Konsehal Alex Hao, may kinaaraman sa pagtaon in insentibo sa mga bar and board top-notchers na residente kan syudad o kaya nag-eskwela sa syudad kan Legazpi. Ini matapos na ipresentar ni Konsehal Hao sa ikaduwang pagbasa ko tanawon niya na pagkahapon at sa iyang nasampitan ng ordinansa, alagad kadakul pang nagburatwaan ng mga rekomendasyon gikan sa mga kaiba niya sa konseho siring nasanakan na dapat daw na pera kaining cash incentive dapat na magkaigwaman ni na kumbaga sabay ini sa role of top-notchers sa syudad tangani na talagang mahiling ang legasiya kay ni bako sa nasubasta-basang matao ni na kwarta sigud man kay Konsehal Alvarizo. Pera kayan natinuman ni Councilor Butch Lucila sa pagsasabing dapat na talagang adalan
kung kaya kang syudad ni Legazpi na masustineran ang pag-implementar ka na nasambitan ng ordinansa dahilan sa sigun sa iya taon-taon igwanin na board as in bar exams na nangyayari sa tuyang nasyon. Kung babalikan na ang ordinansang ini, iyo at mataon ni na sagpod sa 35,000 pesos na kantidad nin cash incentive sa mga board as in bar top notchers na marang or makakakuha ng rating na rank 1 to 5 as in 25,000 pesos man para sa mga rank 6 to 10. Pero kaayan na nagtao man nin na rekomendasyon si Konsehal Glenn Casulla na kung mapipwede daw iibaan o ibahon ang presyo o kaya kantidad ng mga itatao sa mga top 1 dahilan sa iba man daan talaga ang pagkalko na ikang nakakuha ng pinakahalangkaw na rating. Sigun kay Casulla, imbes na 35,000 para sa rank 1 to 5, dapat daw rank 2 to 5 sa na ini. And ining mga rank 1 o top notcher talaga, gibuho na 50,000 pesos. Alagad sa ngunyan na aminado na sanggunian palungsod kay Legazpi na dahilan sa mga iba pang pagbagong ini, dapat na magkondusir giraray ng panibagong committee hearing kay bahanaan local school board para mapag-adalan ng gad lalo na may nakulang kantidad ni na pondo na kukuha sa general appropriations kan na syudad na tatapyasan dahilan sa siring na ordinansa. Okay, sige. Ang tabi sa PIO ang informasyon pa sa nangyaring sesyon regular kan sanggunian panusod at Sigalaro, TCGP. Salamat Ad sa pagsubaybay madyan asin pagpaabot ng istorya hali sa session regular ngunyan kan sanggunian panglunsod. Matao iyan ni nagkakanigong kumbaga motivasyon sa mga nagtitake ng exams, licensure exams, either bar or board exams na makatap man lamang taigwa manin nagkakanigong benepisyo financial na makukuha sa city government kung maipasartabi yan. Tapi naghururunan pangunyan, igwa dumaning modifikasyon na so top 1, 50,000 pesos. So 2 pababa hanggang 5, top 5, mga 30,000 pesos man. Tabi? Sige. Oras, Pilipinas, 4:36. An oras hatod sa Indokang Maggi Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Farix, Vitamin B1, B6, B12. Farix-cited Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulog. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulog. Dai pagpabayaan na dai napalsok ang baga sa itinapok na sigarilyo. Inadahilan sa pupwedeng pagikanan ta ininin kasulog. Haliun man ang mga natambak na alang na dahon sa mga gutters o agihanin tubig sa bubong kanharong. Siguraduho na malinig ang mga ini sa mga bagay-bagay na pupwedeng pagpuunanin kasulog. Ang fire prevention tips na ini hatod sa Indo kan Bureau of Fire Protection 5 asin kan stasyon na ini. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting nag-aabang. Bumubuhos ang pagpremyo, sa selyo't kapay pag-asa. Ngiting instant nalo, sa One Ginebra Nation. Ngiting instant nalo, pati kang manalo, sa kapat selyo maraming premyo. May 5 piso, 100,000, e-scooter, motor, ipalit sa store. Bumubuhos ang pagpremyo, sa selyo
Drink responsibly. Promo duration March 1 to May 31, 2023. Per DOH FDA CFRR permit number 0176, series of 2020. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plan sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Salamat Chief Tech Ramir. Try natin na makontak si Engineer Dante na baklaw tibaan lamang available makahuron ta manungod yan sa report ni Compadring Jimmy. Tama man agad kumusta na iyan na kuan? Iyan na Pantaw Port man agad gari baka pigpapatrabaho na baka nataon na ning atensyon priority ngon yan kan presenting administration Ay, nasa linya po Sige, tama. Nasa linya po. Good afternoon, Sir Tabi. Si Engineer Dante po nasa linya. Good afternoon. Opo, honor po kita sa programa, Engineer. Salamat po sa pag-taken sa muyang apod. Engineer, verify lang po kami kare-report pa lang ni Compadring Jimmy sa 3rd District. Igwadaanin ko na, parang igwa na naman yung mga physical works trabaho na duman giraray sa Pantaw Port, Tabi, Engineer. Igwa ka mong informasyon, Tabi, kay ni, over? Igo tabi piyo. Actually, may mga ongoing kitaon yan na patrabaho naman sa Pantaw Port. Ito bagang inot na unambitan tayo itong administration office duman. Tapos na ito, tapos passenger terminal building, tapos naman, and pigigibo duman, so road network sa Laucan Pier compound and itong seawall yung pigagibo. Ayun, oho. So you are confirming na Tabi Engineer Sir Dante na sige na naman so patrabaho kang provincial government, Tabi Engineer po? Iyo po. Naghapot kami kaitubaga kan administrasyon ni then Governor Albit Sara igobaganin memorandum of agreement kan entry yung provincial government and PPA na i-render kwenta naman agad ang operasyon kan sa provincial government Now with the present administration under the leadership ni Governor Grex naunambitan lamang sir na idiretso Tabi ito o ipadiretso pa ang mga trabahong yan, over? Actually, Pio, magkauron kami kaso hapon with Governor Grex. Ang gusto niya man talang ipadagos ito. Magayon niyang programa yun kaya papadagos. Iyan, oo. So that's the fresh news, fresh news. Ipapadagos, yan na programa yan ka provincial government of Albay,
Yung tabi, Pio. O yun, kaya pala diretso na yan na trabaho dyan, plus yung road network sa may area kan port sa Pantaw, ano? Tapos apuera kay yan, so DPWH, puga-puga man ang patrabaho kay itong seawall. Duman sa left side kan na Pantaw Port, itong pier baga, sa magpunda man sa may Roro, sa Pigano kan Roro. Opo. Diretso ito duman, mga poco mas o menos, mga 700 or 800 meters. Ikakaganitong seawall kunyan. Kan DPWH. Iyan ang mga development naman ngunyan sa Pantaw. And kasabay na dyan, ito bagang pick-upod na seaport to airport road. Ongoing naman po ito. 4 lanes yan na pigagibong niya. Iyan, so magayon tabi engineer sir, tapat itong connectivity sa Bicol International Airport and kung tama ang pagrurumdum ko, it's funded by itong Ako Bicol baga. Opo. Ikukonektar. DPWH po nag-ako yan. DPWH. Opo. So nagko-complement ng trabaho both DPWH and yung provincial government of Albay. Iyo po. Opo, noarin ang kwantabi engineer Dante on the side kan provincial government, noarin pwedeng matapos makompletar ining so mga infra projects man yato diyan sa laog kan port na iyan, over. Siguro po mga baka December may mahilingan na kitang magayon na pasilidad duman. Ay, magayon ta. So memorandum of agreement stays pa ito. Naunambitan ito ni Governor Grex, idiretso ito tabi. Diretso po ito. Consummated naman ito. Ay, yun. So kita na talaga mapadalagan and parang revenue raising measure yan Diyan kita ng kuan. Okay, so yung masana tabi engineer, salamat pong maray sa konfirmasyon na informasyon ta at least mabuhay-buhayan lamang so mga yaon dyan, it will give opportunities dyan sa Pantaw area tabi. Ano po? Iyo po. Okay, thank you so much tabi engineer. Salamat man po. Okay, thank you so much sa mga tugang si Engineer Dante Baclao. Konfirmasyon manungod duman sa report ni Pading Jimmy na nasalita na igwa na nga ni duman talaga nin mga trabaho na naman na pinagigibo. So that's it fresh information. Si Governor Grex pala na instruction kay Engineer Dante ipadagos ang mga dapat na patrabahon dyan ta. It's a nice project. In fact, revenue raising project yan ta. So memorandum of agreement nga ni between PPA, Philippine Ports Authority, i-render kwenta na once na matapos na yan as in maging operational na sa provincial government ang pamamahala kang puerto, kang pantalan. And siyempre igwa dyanin mga maaragi so mga vital point kaya yan vital seaport na makonektar kan highway kan commerce from Central Luzon, Manila, Bicol, Southern Luzon, pasiring sa Visayas areas. Taranin na bagayan dyan sa may parteng Visayas. Very strategically located Pantaw Port na yan. Kaya nga ni naibugtak dyan. So dakulaon na bagay yan pag natapos na by December, so projection ni Engineer Dante, yung physical works dyan, mahilingan na nina major result. Now, siyempre, ma-establish pa yan kan organizational structure, yung gabos, yung functions kan gabos, administrative works. Then, pag naging operational na yan, igwa aning ROI para po sa lokal na gobyerno kang probinsya ng Albay. So, kanakaagi pa ng administrasyon ni then Governor Rosal, parang medyo malamnya yung apresyasyon ka iyan. Tabi, pinuunan iyan kayo ni Governor Al, natenga kan panahon ni Governor dati Rosal, ngunyan may tipig papadagos. Basado sa konfirmasyon ni Engineer Dante Baclao kan maghuron sina ni Governor Grex, ipadagos nga ang proyekto. So that's it tabi mabubuhay-buhayan nyo na 3rd District. In fact, kan panahon kang kampanya, naunambitan ni Governor Alcaito na gigibo niya na economic zone yan na area naan. So you can just imagine the opportunities both economic enterprise and so mga sa empleyo na maitataw ka yan dyan kung ma-declare naman na ganyan na economic zone na lugar naan. So magayon po yan. Plus yung interconnectivity sa Bicol International Airport, funded man yan kayo kung tama sa kayong pagrurumdom kan Ako Bicol, 4 lanes yan na
duro-diretso ang trabaho. So iguning complement trabaho sa laog kan puerto na nasa irarong kan jurisdiction kan provincial government o babay, plus DPWH yung seawall mapapakaray, plus itong sa interconnectivity and ito pang sa ibang mga feeder roads na pasiring dyan sa Pantaw Port. So sana po duro-diretso ang trabaho yan, and by December okay na yan tabi, matatapos na daw sa mga mayor na infrastructure projects dyan sa Pantaw Port tabi, no? So that's it, yung follow-up natin sa Provincial Engineering Office. Diyan kita kay Joshua Nabino. Joshua, what's happening? Good afternoon. Good afternoon, Tabi, Sir Tio. Good afternoon man sa katuyang mga paraan tabay. Sa mga dagdag pang impormasyon, formal nang magiging legal ang operasyon kang mga tricycle na nagbabiyahe hali sa Barangay Busay, pasasiring sa Barangay Pandan, Asinlakag sa munisipyo kan Daraga Albay. Ini matapos na isakat ni Municipal Councilor Paulo Montaliana sa Sangguniang Bayan kan Daraga ang pag-legalize kan operasyon kan Bupalaktoda o ining Busay Pantakag Route. Susog sa committee report ni Montaliana, formal na nagkondusir nin meeting kan nakaaging Marso 3, 2023 ang sa iyang komitiba. Iyo ang Committee on Transportation, kaiba ang mga opisyalis ni Barangay kan Busay, Pandan, Asinlakag. Kasarabay man ang representantes kan Permit and Licensing Office. Susog sa napaguroro ng Tabi Serpio, 12 pesos sundo 15 pesos ang fare matrix kan hali sa Busay sundo sa Barangay Pandan. Mantang nag-aabot man sa 25 pesos sundo 50 pesos hali sa Barangay Busay sundo man sa Barangay Lakag. Mantang ang magiging kolor man kini pink sa may tapat kan driver, asin color yellow man sa parting tukawan kan pasahero. Mientras tanto kan maiberipikar man ini sa Permit and Licensing Office na pag-araman na igwa naman palan ki existidong NTOPs para sa mga tricycle para sa nasabi ng ruta. Alinsunod sa Municipal Ordinance number 15-2002. Kung kaya ang mangyayari tabi Sir Tio, i-reenact na sana sa mga tricycles na o i-reenact na sana sa mga tricycle sa nasabing ruta ang pagtaonin na maninigong lisensya sa ngalan na sinda makapag-operate sa nasabi ng mga ruta ng tricycle. Igwa na pala ning existido na mga franchise holders sa naunambitan mong ruta, over? Roger, to that tabi Sir Tio, Municipal Ordinance number 15-2002. So iyon na yan, so nagtaon ni na legal basis tanganing makapag-operate and makakuha ning franchise dyan sa Daraga. Yung igwa na niya na dati nang nag-operate dyan, plus ining supig sa angat ni Municipal Councilor Puloy na Montaliana, ano yan na mapapasa pang ordinansa opening yung rotang iyan, tabi? Dahil na tabi Sir Pio, kung baka mangyayari, i-read up na so kunyan, so nasabi ng ordinansa para duman sa mga baguhan na ma-apply naman kilisensya para duman sa nasabing ruta. Taigwa na pala ki existido kan mga nakaagi pang panahon. I-revive, tama ba? I-revive? Roger to that, tabi Sir Tio. Oho, pira ang kuan, pira ang initial na slots na bakante para sa mga rotang iyan, over? Dito tabi Sir Tio galing na maninigong detalyes kung pera pa so available slots para duman sa mga baguhan. Pero ang mangyayari kayo tabi Sir Tio siguro so mga operators or drivers, mapashare na lang duman sa licensing office para makapag-apply sinda kan na lisensya sa nasabing ruta. Ana i-apply sa inda o ang i-revive, i-react para sa inda, so nainot naman na ordinansa kan munisipyo. Ayun, okay, sige. Di magayon, tabi, na ma-open iyan ta, siguro na konsiderar, ba kung siguro, kundi pig-considerar iyan for sure. So pigapod na road measure capacity igwaning demand talaga para sa kwan sa rutang iyan, kaya nabukasan ayan na kaya ma-revive. So pag bukas giraray kan mga tricycle na pwedeng magkuning frankisa. Roger to that Sir Pio, tabi kaya tabi sa Banuan kan Daraga, mahigpiton digdian na Oplan Colorum. Igdarakop sa mga nagbabaryahe na dai man ki lisensya. Kung kaya sarok man sa mga lakdang tangani ng pasiguro man so pagbiyahe kan mga tricycle, binuksan girara ining para duman sa ruta kan Busay, Pandan and Lakag. Busay, Pandan and Lakag. Tulo iyan Roger to that. Di sige po di nagayod magbakal nin motor.
Buda pabugtakan ta lamang ning sidecar, maalbor lamang kitang prangkisa diyan ki Tata Puloy. Pintura na sa Sir Pio ki color pink sa may hampang kan driver and yellow sa tapat kan pasahero. Ayun tabi. Sige. Alright, so yung tabi Sir Pio, laman man kan namin natapos pa sa ng regular session digdi sa Sangguniang Bayan kan Daraga. Joshua Bino, DCGB. Salamat man Diyos, wasa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Session man ngunyan kan Sanggunian Bayan kan Daraga, ano re-reactivate giraray ito, mare-revive itong supagtaon ni na Frankisa para sa nasabing rota Busay, Pandan and Lakag. Ha? Yan. Pirang units daw ang bakante dyan. Yan naman, tibad may magsirindikato na naman dyan sa Frankisa, ha? Dyan sa Indo, ha? Yan. Yung mga lehitimong franchise holders tabi, day man ipagpabakalan sa Indo mga Frankisa. I-surrender mo na nindo sa Sanggunian Bayan sa Indong Frankisa. Ni ba paano ka na ipipabakal ni Marios? Ano tabi, Chief Tech Ramir, pwede na makakasya? Ano, pwede pa kita, may oras pa kita. Pwede na na kung kita mag-wind up, may mga bareta kitang alas 5 tabi, ngunya na pagkahapon. Then may I go out mo na ako, tanday kita naka-wiwi. Bata mabareta kita, major newscast iyan. Sa pangaran po, kambilog na fuwersa, dyan sa luwas, news team sa panginganot ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Sa Manibela, Henry Mata. Sa Control Technical sa muyang Chief Tech Ramir Tanay. Sa Newsroom, yaon dyan si Angel Mustasa, si Jan Matthew Balyaran, sagkod si Jimus Barrios sa social media platforman. Sa Supervision kan sa muyang News Director Mar Dela. Sa IT sa kuyang kapartner ko niyan si Richard Astor. Siyempre yaon man si Thresha Marilitana. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marhay na hapon. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol